Sakéwanten Ida nénten ngaturang ngajeneng sangkaning Kasipat. Ujung. Nyelah né. Nyelah né. Déwa Ratu Agung. Dan amat-amat. Liang pahit. Napi sané mawinan? Napi sané makrana? Sawiréh titiang mriki ring jagat Bali. Nyat pada nyat raga. Ring linggih Ida Batara Dalem sugra pakulun. Mangdané titiang nénten keni kacagra antuk pawan Ida. Tan katulahin upadrawa. Ida mapuspata Sri Aji Dalem Watu Lenggang. Sané malinggih riki ring Puri Gelgel. Sampamategan Ida Anak Déwa Agung Ida Dalem. Kabéh antuk para bhagawanta sané suci luih lan mautama. Sugra pakulun Ida Dang Hyang Wijaya. Paranda sakti wau. Kabéh antuk Ida Dang Hyang Astapaka. Taler Ida. Kabéh antuk para tanda mantri. Inggih punika semeton padukuhan. Wénten semeton kepasangan. Wénten semeton kepandéan. Wénten semeton para arya makasami. Sami to Betara Dalem Sweta micayang genah ring suang-suang linggih sané manut ring swagina swadharma. Asapunika wénten Ida Sweta kapungkatan. Makasami titiang nyat pada nyat raga ngiring Ida. Nabdab pamargin Ida Betara Dalem. Sabda paripurna. Makita sing suud titiang ugal. Tumbén titiang polih semeton sekaa gong. Bagus-bagus. Getas-getas. Cek wikan-wikan. Suksma sapangrauh semeton makasami. Sampun narengan minakadi wénten karya ring jero. Om Swastiastu. Dados sampun nglanjaran ini. Adi, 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 gasalo. Oh, masa déwék, Beli. Wong sing ngulian bener. Hah? Pidabdab pamargin Ida Betara Dalem sing. Né jani jalan atus-atus kali itu beli, né jani cang langgar majalan. Gebrak, gebrak. Ngastawayang mawi prapta. Wéh, ada-ada nganggo. Rasa bangga. Ané mawinan bangga, eh? Ané mawinan bangga. Apa tuh? Yakin ujan-ujan gitu. Yakin ujan-ujan, yang penting belus. Né maka ciri. Né ané takutang cang mani gelem, eh. Ini ngerimis né, itu Sang Hyang Amerta. Benjepan cang mulih ke Buleleng, bo cang gelem dah. Wiadin sai terus, uyak angin, tarak daun, nungguin si gedé. Cacat beli. Ijang gedé ulian mbok asupan beli kurang gizi ya. Tanggal kuang beno. Né mula ané alih. Né mula ané alih. Diastun sabah kéné. Né maka ciri dah. Né maka ciri. Sang Hyang Widi pinaka upasaksi suba marengin dah. Oh, manifestasiné Ida Betara Indra. Ida Betara Indra. Yén sing ada wan sabané masih pocol. Oh, iya. Né maka ciri. Né ané tagih, oh, né ané tagih. Oh, né ané. Yén cara gumin jam leleng nganti ngajokang Déwa Ratu panujan. Itu. Bawen ada né nak jegag-jegag né nyat sing demen dah. Jauh. Yén mau dasar antuk liang mau yan. Yan suba dasare liang, bepesanjone lega. Lega pas lega. Sing ada Ada sebet. Yéning mayadnya maduluran antuk mamargiang ané madan Tri Phala Tama Yadnya. Nah, nah, nah. Cara kéngkén to, Tri Phala Tama Yadnya to. Tri Phala Tama Yadnya. Apa sih? Ada perencanaan ring satu minggu perencanaanné. Nabdabin uling aminggu. Nabdab. Nah. Upacara yadnya. Dua. Ngadeg ikang yadnya. Ngadeg yadnya. Ngadeg ikang yadnya tangkil ka griya nunas ring Ida Sang Maraga Suci. Ida Sang Jati. Oh, ané tunas daweg. Né tunas, né tunas, né. Suksmané mayadnya. Suksmané mayadnya. Pang nawang raga judul yadnya tujuan. Kéngkén judulné, Noli? Yéning sarajani ring jero ring purwa. Oh. Ring panca yadnya kabaos upacara manusa yadnya. Panca yadnya adané madan déwa yadnya, pitra yadnya, manusa yadnya. Wiadin upacara manusa yadnya. Lengkap pamargin panca yadnya pang tawang sai. Lanturang lu igalek, alem ngoyong. Aduh. Déwa Ratu. Kula demen cang itu. Enggak. Ijo ajak cang senten sepet. Hah. Wah, dasar ban liang. Lantur baosané mara, baosané mara. Tri Phala Tama Yadnya pamargi dados puncak acara jani. Né puncak acara. Margiang Tri Phala Tama Yadnya. Tri Phala Tama Yadnya. Tri Dharmaning Mayadnya margiang. Nah, Tri Dharmané aliang. Catur Dharma Olah Mayadnya margiang. Ada Catur Dharma Olah Mayadnya itu. Panca Brataning Mayadnya. Panca Brataning Mayadnya. Mayadin ujan. Ya, ya, itu sabar. Iya, kesabar Mayadnya. Beliau tu. Mayasa lah. Mayasa. Ah, kadulurin antuk mayasa. Nah, mayadnya kadulur antuk mayasa. Ah. Ini Bu Mawasta. Ah, ah. Sudarman. Naké lingsir. Nah, nih, ada lelima, Tuli. Ada lelima. Jasa nak lingsir kénoka. Kobos. Nah, panca wida. Nah, nih, asiki ada lantas anu tuaken. Amat waken tu. Ida naké lingsir, ida ané ngepasin ané. Ah, sangkaning Sang Ajung, Sang Biang. Nah, mawinan aku ada. Kalau ada beli kén icang ulian mémé bapa kita masih pengantin. Ulian mémé bapa ngelebur. Ada ajung kén biang, iya megaé. Megaé apa tu? Nah, sangkala ada cai ada beli. Ada beli kén icang ulian pegaé. Ada lantas. Nah, nomor dua. Matulung urip. Matulung urip. Mémé kén bapa lakar nulungin iraga oleh ponakan bayu. Bapa. Sangkala mungkin dia gedé masalah, beli ada masalah, lan utang kén mémé bapa. Yén cara jani curhat ada. Curhat. Ah, bapa ada nulung. Benar. Ané nomor telu. Ané nomor telu. Maweh bina jana. Maweh bina jana. Mémé bapa ané lantas ngandutang merta. Merta uling mémé bapa ngidang lantas raga makan. Oh. Nah. Tiang sareng ajung nih, iraga. Megaé ya. Makanan sih. Kan, warta. Ngidang meli makanan, beli kencang, ngidang meli makanan. Sampai kelih raga. Ah, nomor empat. Ah, nomor empat. Anyangaskara cara jani. Anyangaskara. Upakara manusa yadnya né, Beli. Pawiwahan matatah, yén nak luh ngraja singa, yén né muani ngraja singa, sakali. Orang tua, ajung biang, uling nu, uling nu lahir di tengah basang. Dalam kandungan. Sia bulan mémé to. Oh, sia bulan. Ngantos ngembah mengandung mbok akatih. Disubané lekad lahir. Wih, liu bola balihé magedong-gedongan. Oh, magedong-gedongan. Wih, saluring yadnya nganti katelu. Wih. Wih, oh. Basang sampai raga truna. Oh. Aduh, lantas matatah. Ala nabi. Oh. Matatah suba kamargiang, jani kagugu lantas naké lanang. Ngalih lantas buang pawestri. Tuh, wewenang ya. Oh. Dasaré ban prasaja tekén kedua belah pihak, gitu. Itu besar jasana. Itu besar. Ben besar, ben besar. Pangupajaya. Iraga pangutunena makena, malajah, mawiwéka, madasar ban patut. Malajah, malaksana. Sangkal do, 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 nak trik-trik kerjané, ya. Do, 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 melali kemuning, do, melali kemuning. Uling cenik. Uling cenik, iraga bu ajina kén mémé kén bapa. Pang prasida dados putra sané putra, suluwé putra, pianak pang sing dadi kuputra. Kayuda di tengah sétra, sing ada artiné. Jelek. Sangkal tepuk beli jani ada kasus narkoba to, to. Oh. Wit sangkaning anak-anak to sing diawasi tekén orang tua. Diastun diawasi, ya bebengkung kéweh. Sangkaning pergaulan bebas. Oh, dasaré pergaulan bebas. Oh. Koné apa-apa, bo tabrakan. Ah? Oh. Tabrakan jak céwékné lén. Tabrakan di jalané lén gitu. Bunga ansi dasar. Hah? Ansi lagi ulung. Wah, ansi lagi ulung, suka malu. Sepan-sepan dia kadang. Beli ada betul, betul, betul gitu, wah. Ya, wah, ini aja penasar belang. Yén mbok itu jasa orang tua. Oh. Anak lingsir kén iraga. Oh. Cai kalawaning beli. Né ané patut raga uriatian. Wit dasaré mémé kén bapa. Suba berjasa besar kéngkén carané raga mayah. Kéngkén carané. Berbakti raga kén anak tua, da pati raga nglawan, tundén kiri, tundén keto, nyak angin ané. Orang tua, anak lingsir pinaka widining sekala. Sekedar. Widi sekala lantas hidup. Né mula ané alih. Kasinaksi olih nama braya. Madasar artiné Tri Upasaksi, Saksi Déwa, Maruta. Upasara né mangkin. Upasaksi, Tri Upasaksi. Tri Upasaksi, ya. Buddha saksi. Buddha saksi. Oh. Mabia kala ciren. Manusa saksi. Prajuru adaté kemangkin ditu lantas bertemu pada arep. Semeton maka sami rauh. Benar. Kang Yadnya. Déwa saksi ta. Maturing lantas, yén istri mapamit, ya uling mrajané Ruki Bajang. Mémé bapa yén di jaba, mémé bapa jani tiang lakar nyarengin somah tiangé. Ditu lantas tiang lakar mapamit. Dut. Oh. Asapunika. Polah balik. Ida anak kedua aku. Oh, jangan saya. Sungsungan beli. Putra. Pang sing kasih. Ada né cai dini. Hah? Lawan beli. Hah? Di jero belah. Hah? Malih ida perpisanan ida déwa kalih. Merasa angob, merasa angob. Wibawan yadnya. Sami semeton panglingsir rauh. Di pulang kéné, nah, yang kewibawan. Semeton di luar mriki rauh dalem. Yadin sabah-sabah prasida. Diastun ujan, diastun nendang. Cai kelawan beli subakti ring linggih Ida Dalem. Aja. Santukan Ida sampun malinggih. Taler Ida Sang Linggih Ida Prana sampun mapuja pangastuti. Negak, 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 ujan, ujan. Negak kan dados. Cai kelawan beli mahan tugas. Nyanggra para semeton panglingsir sané rauh. Kirang langkung wénten kirang atur titiang. Tunas gong werna sinampura antuk. Wah. Yéning kletek-kletekang titiang téh. Rasa-rasayang titiang. Iraga wénten ring jagat Bali. Dados umat agama Hindu. Madasar antuk tatwa susila upasara. Siwa sudara. Sang Déwara. Raris, raris. Maring kenang jaba sisi. Raris. Om Swastiastu. Ratu anak lingsir, nénten mrika margi Ratu. Om Swastiastu, sugra titiang Ratu anak lingsir. Titiang pinaka parekan Ida. Sira, sira, Ratu. Sampun prasida tedun ngrauh. Pangadung ajak pesantiané. Dobel maan sesari. Wikan, Ratu anak lingsir, wikan. Sesari topéng lén, pesantian lén. Pang maan morong nas dados kénten. Sami makasami ngaturang ayah. Sugra Ratu. Yéning wénten jagi pacang atur. Ya, suka tanpa wali duka saja liang makti. Waksi minakadi semeton. Ngaksinin minakadi semeton makasami. Pamekas cenring-cenring bapa lanang kalawan istri. Lanang istri. Sidaning sida nidane pada arep grahasta asrama. Sané mangkin sampun katunjuk sareng anak istri, ala rabi. Mana nepuk nak nganten, bapa makita nganten, Bib. Yén nawang di belang ada nak lo ya. Kari prasida kénten adi. Lo kuat. Wah, dasar ban obat kuat. Aduh, ikan Ratu mapabanyu lah. Eh, sing ada sing raga tegang-tegang ya. Oh, nénten dados. Dini kan raga nak tongos singgah, dadi raga kemu. Dan kemu ya, deh. Raris Ratu mau cingak-cingak. Nika. Mara nepuk foto prawedding begitu milu bapa prawedding. Mara mendaftar ke studio, ngujang bapa né milu kéné kajang di wadah, ya. Oh, asapuniki sami sampun napak. Semeton makasami. Oh. Kapuputin olih Ida Pedanda. Inggih. Nabi apa? Yan mula kéné pasaja, eh. Yéning sakadi puniki pasajan ngwangun yadnya. Nyama brayane pada negak malinggih. Semeton makasami sampun madampiak malinggih. Aksi. Bapa dini meleb-leban batis. Mani gelap santukan sabuh niku. Buleleng beno. Malih Buleleng sabuh gojang-gotang mani gelem dukuh itu. Duh ketek, Bu. Ketek-ketek gitu. Sugra Ratu nika, karet. Belum anu, kancan balik gedé mantun. Sepan-sepanan. Inggih Ratu. Oh, bener. Duaning Ratu prasida tedun pinaka panglingsir, titiang pinaka parekan. Raris Ratu. Oke, aduh. Inggih. Sang sanak bapa makarwa waranang kelawaning istri. Katurang lantas. Inggih. Bapa kaya polah-palih. Polah-palih. Oh. Utuh cening makarwa. Inggih. Cening, cening makarwa. Sanak, sanak aji. Lanang kalawaning istri yaning sampun kita pascat ngelaraken kanang ayu. Grahasta asrama, Yéning sampun kita lanang kalawan istri sampun saling cinta kan ada. Makin mamargiang sané mawas. Nyan sané ngangsap, Mamargiang griya asrama sampun lali. Nah. Éling ka nyama braya. Patut éling ring nyama braya. Suba kewajiban iraga. Niki pinaka kewajiban. Yén ja suba lantas kawiwahan kawinan. Yén sampun upacara pawiwahan mamargi. Ditu lantas wenang Déwa maca tulungan. Rika lantas Déwa wenang maca tulung ring umat makasami. Rika lantas sidaning sida ngametuang upa sané suputra, mangkana pangadepan Sang Hyang Jemanu pamekas ajung kelawaning biang duwé marika. Mangda prasida dirgayusa mamanggihan orti santana oka, gitu. Nggih. Nggih, mula nila. Nggih. Kasinaksian. Nggih. La, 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 mula, mula. Tuh. Memang sampun kanang dana. Nggih. Mara wontening kanang puri. Sidaning anang yadnya. Sesidane raga ngwangun yadnya. Diastu sampah kapargiang. Wiadin sampah tetep mamargiang karyan. Ida pinaka saksi. Ida pinaka upasaksi. Rahayune kekap. Mangda prasida mamanggihin karahayuan. Ida sidaning don pacang ayat pascat. Ida temu. Mangda napi sané kapiak, kacita-citayang prasida kapanggih. Luar mangke. Inggih Ratu. Oh, bébé pala-pala.